es como un brazalete que se pone aquí y eso no es la que usan. Me acuerdo que usted te lo tenía preocuparte de algo para tu salud, que no va a seguir visto. Porque está Yo digo ya, todo el mundo vive con eso. no, mi amor. Tienen pila de comunicación. Toda tuya. Mira, te voy a enseñar una cosa súper bonita que de verdad. Tú sabes que tú duermes.